بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан, какил рукнабазул кӀиабилеб рукну, как бухьиналъул Аллагьу акбар абулеб, гьеб нехеца цӀалулаго. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана гьеб 14 рукнуялъул кӀиабилеб рукну как бухьиналъул Аллагьу акбар бугин абун. Щай гьеб как бухьиналъул Аллагьу акбар абизе кколебин абунани, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хӀадис букӀиналъе гӀоло, мунила как базе вахъараб мехалъ дуца Аллагьу акбар абейин абун. Гьеб как бухьиналъул Аллагьу акбаралде цӀар, как бухьиналъул Аллагьу акбарин абун цӀар танила, щегорехьейила дов как балев чи жив вукӀиналъе гӀоло жиндие хӀарамлъулевлъун, как бухьиналъул Аллагьу акбар абилалда цебе хӀалалаб букӀараб жо как хвезабулел жалаздасан, кванай букӀа доб, лъим-гьекъей букӀа доб, калам гьаби букӀа доб как хвезабулеб жо, досие хӀалалаб букӀанила как бухьиналъул Аллагьу акбар абизан, как бухьиналъул Аллагьу акбар абун хадуб досие дол как хвезарулел жал хӀарамлъанила. Гьелъие гӀоло такбирату тахӀаррум абун, хӀарамлъиялъул, ай как бухьиналъул Аллагьу акбар абун гьалда цӀар танила. Гьелдаса хадубги нехеца цӀалана доб как бухьиналъул Аллагьу акбаралда ниятги хурхинабун букӀине кколин абун. Дос ният хурхинабулеб мехалъ чара гьечӀела жинца кинабниги гъоб нияталъулъ тӀалъулебщинаб жо ракӀалде бачӀинабичӀогун чара гьечӀела нехеца цересел дарсида нияталъулъ бицараб, фаризаяб абун, щиб как бала бугеб абун, как базе абун, гьединаб къасдги букӀине кколин абун, гьединаб нияталдалъун гъос гъоб хурхинабизе кколела как бухьиналъул Аллагьу акбаралда гъоб ният. Гьелде тӀадеги нехеца цӀалана как къокъ абулев чияс как къокъ абизин абун, имамлъун ватанани рузманалъул как балаго имамас ният гьабизе кколин абун, жив имамлъун вукӀинейин абун, маъмумлъун жив ватанани, имамасда нахъвилълъарав чи ватанани, рузманалъулъ букӀа, цогидалъулъ букӀа, досги имамасда нахъвилълъунин абун ният гьабизе кколин абун. Как бухьиналъул Аллагьу акбар абизе байбихьугун цадахъ додинан ният гьаби бугин абун, цинги дов даимлъелила доб нияткун цадахъ, доб кинабго жинца гьабизе тӀадаб нияткун цадахъ, гъоб Аллагьу акбар абулеб рагӀиялъул ра хӀарф щвезегӀан гъос гъоб цадахъ ккун, додинан ракӀалъ гъодинан бачинин абун нехеца цебесеб дарсида цӀалана. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: وفي المجموع والتنقيح المختار ما اختاره الإمام والغزالي أنه يكفي فيها المقارنة العرفية عند العوام بحيث يعد مستحضرا للصلاة. Ал-Имамун Нававиясул МажмугӀ абураб тӀехьалда жанибги, гьединго ТанкъихӀ абулеб тӀехьалда жанибги хъван бугила, тӀаса бищараб рагӀи бугин абун, Ал-Имаму Гъазалиясул мугӀалим Ал-Жувайни жинда абулев, гьеле гьесги тӀаса бищараб рагӀи бугила, гьединго Ал-Имаму Гъазалияс тӀаса бищараб рагӀиги бугила. Дов как балев чиясе гӀолин абун, жинца гъоб ният как бухьиналъул Аллагьу акбаралда хурхинабулаго, гӀадатияб хурхинабиялъ гӀолила, гӀадатияб куцалда хурхинабунани гӀолила. Ай, гӀаммаб, общий халкъалда аскӀоб, гӀалимзаби гореб, общий халкъалда аскӀоб, гӀадатияб куцалда кин как бухьиналъул Аллагьу акбаралда ният хурхинабунани гӀолеб батанани, додинан гӀадатияб куцалда гӀаммаб халкъалда аскӀоб жиб рикӀкӀунеб, гӀадатал куцалда хурхинабунани гӀолила ният как бухьиналъул Аллагьу акбаралда. Гьеб куцалда гъос гъоб хурхинабунани жив рикӀкӀунеб куцалда, жинца как базейин абун ракӀалде бачӀине гьабуравлъун жив рикӀкӀунеб куцалда дос доб хурхинабунани общий халкъалда аскӀоб, цинги гьединан хурхинабунани гӀолин абулеб буго ал-Имаму ал-Гъазалиясги гьесул мугӀалим ал-Жувайниясги. Дица гӀадаталда, ай гӀаммаб халкъалда аскӀоб, гӀадатияб куцалда ният как бухьиналъул Аллагьу акбаралда хурхинабунани, дунги рикӀкӀунеб куцалда дица гъодинан как бухьиналъул Аллагьу акбаралда ният хурхин гьабиялдалъун дун как базейин абун дица ракӀалде бачӀин гьабуравлъун дун рикӀкӀунеб куцалда дица хурхинабунани как бухьиналъул Аллагьу акбаралда гъоб ният, ай как базейин абун къасд гьабиха, додинан къасд гьабуравлъун, как базейин абун ракӀалде бачӀин гьабуравлъун дун рикӀкӀунеб куцалда гьединан хурхинабунанани гӀолин абулеб буго ал-Имамул Гъазалиясги гьесул мугӀалим ал ал-Жувайни абулев мугӀалимасги. Хадусанги хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс: وقال ابن رفعة إنه الحق الذي لا يجوز سواه. Ибну РифгӀат абулев гӀалимчияс абунила, гьеб ал-Имамул Гъазалиясги, гьединго гьесул мугӀалим ал-Жувайниясги тӀаса бищараб жо нехеца абураб гьабсагӀат, гӀадатияб куцалда хурхинабунани гӀолин абун гъоб ният как бухьиналъул Аллагьу акбар абиялда, гьеле гьебила хӀакъаб жо бугин абулеб буго, битӀараб жо бугин абулеб буго Ибну РифгӀат абулев гӀалимчияс, гьеб гуреб цогидаб жо бегьулареб куцалда битӀараб бугилеб. Ай, гъодинан гӀадатияб куцалда хурхинабунани гӀолин абураб жо, ал-Имамул Гъазалиясги, гьесул мугӀалимасги, гьеб гьединаб куцалда битӀараб жо бугин абулеб буго Ибну РифгӀатица, гьеб гуреб цогидаб жо абизе бегьулареб, гьединанги битӀараб жо бугил. وصوبه السبكي وقال: من لم يقل به وقع في الوسواس المذموم. Гьеб рагӀи битӀараблъунги абунила Субки абулев гӀалимчияс, ай, ал-Имамул Гъазалиясги гьесул мугӀалимасги тӀаса бищараб, гӀадатияб куцалда, ай, гӀаммаб халкъалда аскӀоб, гӀадатияб куцалда, как бухьиналъул Аллагьу акбаралда доб ният хурхинабунани гӀолин абураб жо, гьеб битӀараблъунги абунила Субки абулев гӀалимчияс. Гьев Субки абулев гӀалимчиясги абунила, щив чи вугониги жинца гьеб абичӀогун, ай, гъодинан гӀадатияб куцалда хурхинабунани гӀоларин абун абулев чийила. Гьев чи гъодинан хурхинабулаго кутакалдасан какараб шаргӀалда васвасалда кколел, хурхин гьабунадай гьабичӀодайин абун додинан васвасалда гъов кколел. Гьецинги Субкиясги гьединго Ибну РифгӀатицаги доб хӀакъаб бугин абун, битӀараб бугин абунила. Додинан гӀаммаб халкъалда аскӀоб гӀадатияб куцалда как бухьиналъул Аллагьу акбаралда ният хурхинабунани гӀолин абун. Хадусанги хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс: وعند الأئمة الثلاث يجوز تقديم النية على التكبير بزمن يسير. Амма нехер имам, ай ШафигӀияв имам горев, хутӀарав лъабабго имамасда аскӀов, Абу ХӀанифада аскӀовги, имам АхӀмадида аскӀовги, имам Маликида аскӀовги, гьел лъабавго имамасда аскӀоб доб как балаго ният цебе ккезабизе бегьулила как бухьиналъул Аллагьу акбаралдаса дагьаб заманаялъ. Гьабги рахӀмат ккола нехее, дагь бигьахье буго, лъабавго имамас бегьизабулила, гъоб ният гьабулаго доб ният цебе ккезабизе бегьулила дагьаб заманаялъ как бухьиналъул Аллагьу акбар абиялдаса. Щай рахӀмат бугебин абунани гьев лъабавго имамас гьединаби, щайгурелъул Фатавал Хъвартихьуни абураб тӀехьалда дида хъван бихьана, гъо имамзабазул разногласие ккараб жо чияс гьабунин абун, гьабичӀин абун, Аллагьасила дов чияс гӀакъуба гьабуларел. Гьебги Аллагьас нехее кьураб рахӀмат буго. Эхиялъул лъабавго имамасда аскӀоб Зайнуддиница хъвалеб буго, ният цебе гьабизе бегьулела как бухьиналъул Аллагьу акбаралдаса дагьаб заманаялъ цебе ккезабизе бегьулел. Хадусанги хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс: ويتعين فيه على القادر لفظ الله أكبر للاتباع أو الله الأكبر. Гьанже гъоб как бухьиналъул Аллагьу акбар абулаго, дохьулъ, ай Аллагьу акбар абулаго абизе тӀадаб бугела хӀал кӀолев чиясда Аллагьу акбар абураб рагӀи. Аллагьу акбар абураб рагӀи абизе тӀадаб бугела гъоб как бухьиналъул Аллагьу акбар абулаго. Амма ИгӀанату ТӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, доб гӀарабалъ абун бажаруларев чи ватанани Аллагьу акбар абураб рагӀи, дос дохьул перевод абилел, Аллагь ТӀадегӀанав вуго абун, как бухьинила гъос. Амма цогидаб жоялда гъов вуссинарила, мисалалъе босун, как бухьиналъул Аллагьу акбар абулаго, досда Аллагьу акбар абизе кӀоларин абун, дов цогидаб зикру-дугӀабазе вуссинарин хъвалеб буго ИгӀанату ТӀалибин абулеб тӀехьалда. Гьединан аварагасда саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда нахъвихьиналъул хӀал кӀолев чиясда тӀадаб буго жинца как бухьиналъул Аллагьу акбар абулаго, Аллагьу акбар абизе. Яхинани Аллагьул акбар абизе тӀадаб бугел. ولا يكفي أكبر الله ولا الله كبير أو أعظم ولا الرحمن أكبر. ГӀоларила как бухьиналъул Аллагьу акбар абулаго, акбару Аллагь абун гъодинан абунани гӀоларила. Гьединго гӀоларила Аллагьу кабирун абунанани гӀоларил. Как бухьиналъул Аллагьу акбар абуравлъун дов рикӀкӀунарил. Ай дица абунани как бухьиналъул Аллагьу акбар абулаго, акбаруллагьу абун, гьеб мехалъ гӀоларила. Яхинани дица абунани как бухьиналъул Аллагьу акбар абулаго, Аллагьу кабирун абун гъодинан как бухьананани, гьелъги гӀей абуларил, гӀоларил. Яхинани дица абунанани как бухьиналъул Аллагьу акбар абулаго, Аллагьу агӀзаму абун гъодинан как бухьананиги гӀоларил. Гьединго дица абунанани как бухьиналъул Аллагьу акбар абулаго, Ар-Рахману акбар акбар» абун, гъодинан абунанани, гьеб мехалъги гӀей гьабуларил, гӀоларил. «Аллагьул акбару» абизе ккола яги «Аллагьу акбар» абизе кколил. Хадусанги хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс: «ويضر إخلال بحرف من الله أكبر». Зарал гьабулела жаргъал гьабиялъ цо хӀарф, «Аллагьу акбар» абураб рагӀиялдасан цо хӀарф чияс жаргъал гьабунани, ай хвезабунани, ошибка гьабунанани гъоб бакӀалда, гьелъ зарал гьабулин абулеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, доба ошибка гьабизе бегьуларил. Ай, махражалда бахъизе кколеб куцалда бахъичӀонани, яхинани гъос гъоб вообще-го абичӀогун, гьеб мехалъ гъос гъоб жаргъал гьабул бугила, хвезабул бугила «Аллагьу акбар» абураб рагӀи, гьелъие гӀоло долъ зарал гьабулела, как бегьуларил дов чияс. وزيادة حرف يغير المعنى كمد همزة الله وكألف بعد الباء. Гьединго зарал гьабулела тӀаде цӀикӀкӀинабунани цо хӀарф, жинца магӀнаги доб хисизабулеб, «Аллагьу акбар» абураб рагӀиялъул магӀна хисизабулеб куцалда цо хӀарф тӀаде цӀикӀкӀинабунанани, гьелъги зарал гьабулел. Мисалалъе босун, Зайнуддиница абулеб буго, «Аллагьу»ялда бугеб гьамза цӀаялда рехьонил, «Аллагьин» абунани цо чияс, гьеб мехалъги зарал гьабулел, гьелъ магӀна хисизабулел, «Аллагьу акбар» абураб рагӀиялъул магӀна хисизабулела, «Аллагьин» абун чияс цӀананани. Гьединго доб «Аллагьу акбаралда», «акбаралда» бугеб ба хӀарф цӀананани чияс гьеб цӀаялда рехьонгил, «Аллагьу акбарин» абунани цо чияс, долъги магӀна хисизабулел, гьелъги зарал гьабулел. Гьеб алиф тӀаде цӀикӀкӀинабиялда рехьон баялда хадуб. «Аллагьу акбаралда» бугеб баялда хадуб алиф тӀад цӀикӀкӀинабунанани, гъоб цӀазе бачӀуна гьеб мехалъ, «Аллагьу акбарин» абун, гьелъги зарал гьабулин абулеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. وزيادة واو قبل الجلالة وتخليل واو ساكنة أو متحركة بين الكلمتين. Гьединго зарал гьабулела вав хӀарф цӀикӀкӀинабиялдалъун доб «Аллагь» абураб рагӀиялдаса цебе. Мисалалъе босун, «Валлагьу акбар» абунанани, гьелъги зарал гьабулел. Ай, «Аллагь» абураб рагӀиялда цебе вав хӀарф цӀикӀкӀинабунанани, гьелъги зарал гьабулин абулеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. Гьединго зарал гьабулела гъоб кӀиябго рагӀиялда гьоркьоб, «Аллагьу акбар» абураб гьеб кӀиябго рагӀиялда гьоркьон, ай, «Аллагь» абураб рагӀиялда гьоркьобги, «акбар» абураб рагӀиялда гьоркьобги сукун гьабураб вав, ай, «Аллагьу» абун, «акбар» абунани, гьелъги зарал гьабулел, гьединан вав хӀарф гьоркьобе ккезабунани зарал гьабулел кӀиябго рагӀиялда гьоркьобе. Яхинани хӀарака кьураб вав, мисалалъе босун, «Аллагьу ва акбар» абунани, хӀарака кьураб вав гьеб кӀиябго «Аллагь» абураб рагӀиялда гьоркьобги, «акбар» абураб рагӀиялда гьоркьобги ккезе абунанани, гьелъги зарал гьабулин абулеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, бегьуларил гьединан. وكذا زيادة مد الألف التي بين اللام والهاء إلى حد لا يراه أحد من القراء. Гьединго зарал гьабулела доб алиф цӀазаби цӀикӀкӀинабиялъ зарал гьабулела, «Аллагь» абураб рагӀиялда жаниб бугеб ламалдаги гьаялдаги гьоркьоб жиб бугеб «Аллагьин» абун цо чияс добе нахъе биччан цӀалеб бугонани, гьелъги зарал гьабулел. Ай гьеб куцалда гъос гъоб цӀананани гьеб гӀурхъиялде щвезегӀан, гӀалимзабазул цонигасда гьеб гьединан цӀазе лъикӀаблъун бихьулареб куцалда гъос гъоб ламалдаги гьаялдаги гьоркьоб бугеб алиф гъос цӀазабунани «Аллагь» абун, рагӀа-ракьанде щун, гьеб мехалъги зарал гьабулин абулеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. ولا يضر وقفة يسيرة بين كلمتيه وهي سكتة التنفس ولا ضم الراء. Зарал гьабуларила цо дагьаб заманалъ чӀеялъ доб кӀиябго рагӀиялда гьоркьоб «Аллагьу акбарин» абун чӀананани, лъалхъи гьабунанани, гьелъ зарал гьабуларин абулеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. Гьеб дагьаб заманги бугела, хӀухьел босулебгӀансеб заманалъ чи чӀей. «Аллагьу акбарин» абунанани, гьединан хӀухьел босулебгӀансеб заманалъ чӀананани, гьеб кӀиябго рагӀиялда гьоркьоб «Аллагьу акбар» абун, гьелъ зарал гьабуларин абулеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. Гьединго зарал гьабуларила «Аллагьу акбар» абун как бухьунаго, «Аллагьу акбару» абун ахиралда дамма абунани, у гьабунанани, «Аллагьу акбару» абун, гьелъги зарал гьабуларин абулеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги цӀаларалда гӀамал гьабизе, гӀелмуялда рекъон хьвадизе. Нехеца гьаб дарс гьаниб тела. والحمد لله رب العالمين.